Bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon sa tuya agabos, first Friday kan bulan, asin kan Kwaresma, petsa 7 kan Marso 2025. Viva Señor Santo Cristo! Kami po minapaabot girarainin pagrespetar sa lambang miyembro kan sosyudad, asin kan familia, kasabay dyan na paglaom na sana po, iyaon na kita sa marhay na sitwasyon, igwa na ning resulta so maghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, paghinguha, pagsakripisyo, asin iba pa. Sa paagikan, sa tuyang padagos na panarig, pakimaherak ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Viva Señor Santo Cristo! Diyan baga sa Dapdap, sa Kwasay Parish, and sa Daraga, sa Barangay San Roque, Sitio Santo Cristo. Salamat lamang. Naglalaom ang programa ng Bicol Target, na yaon po kamo dyan, nagdiretso sa kadakul-dakul na nag-antabay. Kasabay na dyan ang pag-imbitar mi na mag-iriba-iba kita sundo alas 5 an hapon. Magiging katabang ta dyan na bulos kan informasyon sa luwas ang news team. Si Chief Jimmy Pading Jim, kumpadreng Jomar Padingal Armario, si Joshua si Karen, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control sa AM Band June Napolis. Sa newsroom, busy dyan si Angel Mustasa, asin si Jen Matthew Balyaran. Sa supervision asin direksyon iyan ni News Director Mar Dela. Mantang dyan sa Production Center, ang mutya ng Production Center, Madam Sia Leron. Madali na bagan mga Santa Cruzan, mutya ng kagandahan ng Production Center. Ciara May Leron in the house. Sindaman po tabi, nagatarabang-tabang kan bareta na nababasa nindo dyan sa social media platform kan DCGB, ang DCGB News Online. Mantang may broadcast man tabi kami sa internet, DCGB News Online, nasin sa YouTube.
Pira ng subscribers taman daw sa YouTube ano, pag-arog ka ining oras. BCG Legazpi City. Yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa idong kasarabay-sabay. Mantan nagmimerienda ka mo or naghanda na kan pamanggihan, si Pio Fernandez. Yaon mo niyan June sa Camarines Sur, o nagbisita ba si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Camarines Sur? Garigo kita ng informasyon na nako ngunyan ba yun na aldaw? O kaso, basta nakatalaan dang magbisita or nagbisita na nga ni Gawin. Dahil pa kita ning nako sa mga news feed kung nalawos sa pagbisita kan Code 1. Yan si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inda kung ano-an okasyon duman na atendiran buda pinagkondusir na aktibidad. Kung nasa nakita ka yan, ma-research na sana. Kaso bago yun, nagmamurienda ako sa sarong lugar. Sako, dyan sa tuyang paborito, common tao kita. Ordinaryong sabi na nga ni tikoy na pobre. Merienda kita nin sarong turon. Tapos malipot na tubig. May nag-arabot man na siyempre nagkunya, merienda naman yun, pansit ako no. May nag-irestoryahan duman. Ang pigirestoryahan manungod sa pagkuanin lisensya sa pagmaneho. Niyo, paano daw nga pagkuakan? Tatatao man nga ako magmotor. Mainot ka ngayang una sa student driver's license. Yan, iyo, sige sukon. Ano-anong istorya? May nag-abot na saro man na midbinindang lalaki. Nito, we presume na lisensyado na. Ngunyan, hinapot ito, gurano ngayang, paano nga iso pagkuan mo ng lisensya mo, da gurano? Daing kaabog-abog yun nagsimbag. Kung daing ngayang fixer, uni ngaya, nasa 1,500 gayud sana ito. Pero don't get me on the numbers, Gari mga arugaan, poko mas o menos. Kung daing ngayang fixer, mga 1,500. Pero pag may mga fixer ngaya, abuton nga ni mga 2,500 o 3,000. Daid yuning ko niyan, dainin pagduwa-duwa na magtaram, kung igwa ngayang fixer, buda kun dai. Giinya ko, ibang klase na ang tama sa tuyang mga ordinaryong tao kan transaksyon sa nagkakapirang ahensyas di gobyerno Jun. Kunday ngayang fixer 1,500 jari arog kan sa pagkataram, pero kung may fixer mga 2,500 ngaya. Dai na lamang nagigirabo, dai na nagdudua-dua na may nagdadangog ukon siguro may kahalo ng hambog or ako na Jun ang kalakaran natural na sana na bako nangangalasan na dai ka na matakot na tibaan nga may makadangog o makasupog na magtaram na may fixer. Kaya dai na ning wara na diretso sa nangaya. Di dumana sa nangay ko sa may fixer kung may kwarta ngaya ako. Iyo man simbag kan sarong kahuron. Pero ngaya kung daing fixer, kaipuhan ngaya ara mo sa mga signs ngaya. Look how
deep it is. Ang mentalidad na niya ka nagakapira adi. Kaya dipisil Migong King Reginaldo maray na aga hapon tabi amigong King. Yan, nagdadangog siya and may nariparo naman da siya nakuha na sa black box kang FA-50 fighter jet ang color orange. Buda bako man box an itsura rectangular bigo. Saro pan sa mga ngalasan sa kinabanan na. Taon-taon tapag istoryahan taan. Balikan ta muna itong susa nako sa LTO sandali muna ta igo mo na kitang importanteng kahurunon June sandali muna. May importante talaga dapat paano kitang asikaso na madali lang na kaipuhan kanining bulong. Hello, Madam Claire Tabe. Good afternoon. Nasa ko dapat matabi. Makisuyo po. May pig para sa ba kaya ko dyan sir kami na bulong para sa aki sa mga sabiling ng tao. Mabakay na tabi dyan aban-aban. Naka-on-the-air pala so ngalab-ngalab ko. Kaipuhan kaya ning bulong. Irakman kaipuhanan na tabi yan Yan, diretso na muna kita ka istorya. Tabibiltadahan tayo itong didiskuter niya to na naobserbaran ta adi. Sus Mario Joseph naman arog na kita kaandig di sa Philippines sa tabi. Nasa linya si Karen Ala. Karen, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, thank you, Tabi Sir Tio. Good afternoon. Good afternoon sa mga paraan tabay. Mas turod kulang espasyo dangan amanang patrabaho kan JBDA ang kahagadan kan Metroways bilang supplier kan mga ikipay sa ospital ngani na makaskas man ang pag-arabot kaini para sa tulos na target sa opening kan ospital sa pagdangog sa komitiba kan salud kan Junta Provincial. Tigduon kan nasabing supplier kay Chief of Hospital Dominador Concepcion asin sa komitiba na medyo kaulangan pa talaga sa inda ang kamugtakan kan ospital na may mga bako paguraan aman o ayos sa mga parte sa bagong phase kan ospital dahilan pa susubdigdi daining da basta-basta na bugtak na maray ang mga durudakulang medical na ekipahes buda dapat nasa maray na kamugtakan ini Sir Tio alagad dininaw man ko tabi Sir Tio kan supplier nabakuman ko ta ini pulisiya kan sa indang kumpanya sa pag-deliver kan mga siring ka ini alagad ang pinaka punto digdikan na sabing supplier tanganing mangyari ang kaagadan kan komitiba na magkaskas ang pagdala sa hospital kan mga ekipahes para sa soft opening ka ini dapat mapagkarahay man muna ang ibang parte sa pigpapagong ospital dahil sa rupa may mga durodakula pang mga laboratory and medical equipment na lauman ng gadnidang maarabot pa sa mga aldaw na ini.
Yan tabi sa Tiyo Alis Corredigue sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Mientras tanto, i-connectar tanin todo ang sa tuyang linya dyan kay Chief Reporter Pading Jimmy. Pading Jim, good afternoon. Yes, salamat BPD. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, dakulang bagay na may taga-tukdol sa sentro kan gobyerno kung sa hindi manigaraan ang ginubatan sa lindong ni Mayor Chino Garcia, igwanin mga nagbabang pundo ninhuli sa espersos ni Congressman Joey Salceda. Ngunyan na kasbagong pagkaaga, nakaulay kan DCGB nyo si Engineer Wilfredo Arevalo Jr. pamayo kan water work system digdi sa ginubatan. Sinabi kay ni na ngunyan, in kasong mag-abot naman an tindikan summer, sana dahil man masyado, may kahandaan na ang lokal na gobyerno kan ginubatan sa pagsabing ang programa kan LCAC under DILG na itugod sa pagik ni Congressman Joey Salceda na mapabulusan in pondo maabot 7 milyones ang mga pagdevelop kan mga burabod sa barangay Malipo, asin barangay Sinungtan. Basado kay Engineer Wilfredo Arevalo, level 1 and level 2 ang konsiderasyon kan mga burabod na i-develop kung sa isinairarom na initabi pa di sa groundbreaking kan nakaaging aldaw. Sa level kan barangay dakulang katabangan ini sa Sainda na mga spring mapakaray sagod na mapaabot sa saindang mga harong. Sa ngunyan na bid na ang proyekto pigalat na sana notice to proceed din i-award na ang proyekto sa winning bidder, and sigon kay Engineer Arevalo, abo na nindang maulit pa so last year na experience ang El Nino na talagang na problema sa tubigan mga taga-ginubatan kung kaya iningunyan ang pinagtawan focus in the attention kan lokal na gobyerno sa lindong kan incumbent na alkalde kan Ginabatan. Dura no tabi ito kumpadreng Jimmy 7 million para sa pagdevelop kan mga spring in mga burabod duman sa Malipo and Sinungtan. makakadagdag idi sa pagangaipo, pagresolver kan pangangaipo sa tubig ka na komunidad. Correct. Oho. Lalo na southern part kan na mga barangay sa sa Ginubatan, and sumurok-burukan major source man kan tubig digdi sa sentro sa poblasyon. Iyon naman ang sunod na tatawan ni atensyon tapi pa de. Yes, oho. Okay. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa mga dagdag ba na istorya. Ali dyan sa luwas na fundo na yan ang pinagsasabitan na ini nga sa tuyang mga kongresistas na iwan ang conduit o connection duman sa national government tanganing so pangangaipo digdi sa tuyang palibot maipaabot sa mga nagkakanigong departamentos babadgetan maimplementar ang mga solusyon sa mga problemang pinaghampang. Oras Pilipinas alas 4:28. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hello ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8
8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpo City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Smile always! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Yan, salamat tabi June and yung atin palang mga partners man dyan from Cat College Academy, Cat College na Academy pa, Cat College Legazpi City sa IT tapos sa AM Band. Di iyon na nga ni ito June ba nang medyo nangigirabo kay itong pagdangog na dahil nang kuna-kuna na kung may picture nga yaon kung dahil nga yaon to sa pagkuan ng lisensya, parang akseptado na It's a norm na iyon na yan, dahil na kita nasusupog and pinagpopromoter pa nga pinagbibida pa. Pagkuan ng lisensya sa LTO, Supig Restoriana, kunyanta, ito, experience ito ninda gayod. Imbis bagang magtarama na udyan, mag-agi ka sa tamang proseso. Mag-examine, mag-test drive ka, boss. Kundi, dahil ko na kung may picture nga yaon, kundi nga yaon, yung presyo. Hay, naku kita digdi sa Pilipinas, kaya baga, siguro, ang kung paano kaan is, yung convenience dyan, pag may fixer, salado ka itong nagapa-process, dahil na siya malinya, dahil na masakripisyo, he will not go to the tedious bureaucratic process. Tayo ng malakaw, so fixer nga then so fixer man, tatawan man sumakontak niya duman, igasin ang paghihirasirason.
Pero kung daining mga araw kaan gayod, maagi ka duman sa normal na proseso, iyon, oras, time consuming, kawawa ka. Natuod sa tao sa araw ka na konbinyente, pigisir gubenta ang lay, pigbabalgar ta ang lay, pigbabalgar ta ang procedure to our convenience. Duman, araw ka ng mentalidad na, pera de los ubos, kan kadaklan sa tuya, lalo na kung may mga transaksyones sa gobyerno. Sa ibang nasyon, wala ka iyan. Sa tuya man sana sa Pilipinas, ina ko na paano kita kaan, kultura na pagalon, hilingon mo, ngunyan bagang eleksyon, anong mga pigaparatararam kang kandidato? Ansay nagparatararam, puro karahayan. Kaya makunya kay ba, eleksyon na puro karahayan. Ang plataforma, karahayan sa edukasyon, karahayan sa ekonomiya, pagkaon, ngaya, gabos. Pero pagkatapos kan eleksyon, tal kumista, yung manggiraray. Kadagul pala na igwaning maray na solusyon, puro may solusyon para sa problema niya to, kang Pilipinas, natata pagkatapos kan eleksyon, iyo manggiraray ang sa tuyang nasyon. Mako, ilingan nindo dyan sa mga sa mga nagakandidato. Puro ang bottom line ninda, ikakarahay kang Pilipinas. Pero natayan pirang eleksyon nang nag-agi sa Pilipinas, permi kitang yaon diyan sa kapurit, nababayaan na kita maski ngani kan Vietnam. Nababayaan na kita. Kaitong mga nakaaging dekada, ang Pilipinas pigtatangad. Ang klasifikasyon nga ni kang Pilipinas, sleeping tiger yato, sleeping lion. Ano kaan, mangumun-ngumun, sabi sa 3rd District, kita nang nawawala sa pagtaraning na Naciones Asianos. Pero pag eleksyon, yaon diyan, gabus na kandidato, karahayan ng piga, solusyon sa problema ang pinag-opresir. We have vast, fertile ground kan mga leaders na yan nagkakandidato. Pero kan kandidato na si Say ito, supighapot na ano nga yung plano mo? Ano nga yung plano-plano? Pag-abot ko ngayon dyan, saka na. Dahil nga akong plano sa araw kaining plataforma nga sa araw kaining problema, hinapot pa, ikaw ngayon, anong plano mo? Pighapot sa kandidato, dahil nga akong plano pa dyan, pag-abot na sa gulpi na nga kitang batas na, ngay nag-asinso ang Pilipinas. Tapos ang kandidato, biniltadaan sa nagapot, ikaw ngayon, anong plano mo? Ngino na kita kandigdi. May nag-text man, sabi, digdi, ano ba to? It takes two to tango. Parehas may sala ang aplikante, may sala man ang office concerned. Tama ka dyan. 374. Tama. It takes two to tango. Kung sumayo man saro, maski may fixer, dahil mangyayari yan. Kaya lang, so aplikante man, pag gusto konbinyente, mahambog pa ako ngayon dahil nag-agi-agi sa araw kayo ni. Iyo baga ng mentalidad ta pa din, kadaklan? Dahil ako nag-agi sa may fixer ngayon. 2 minuto sa na ngayon, igwan ako ng lisensya. Ay, nag-araw kaan kita digdi sa Philippines. 17, bago mag-abot ang alas 5 nin hapon, duman kita sa Premier Distrito kan Albay. Pading Jomar, what's happening? Good afternoon dyan. Salamat Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, nasingbagan manggiraray ang kaputan kan ibang mga konsyal kan syudad kan tabako asin kan publiko. Sa kungata taan proyekto infrastruktura na pinagtutugdok digdi sa Karangahan Boulevard kan Tabaco City sa may kataning sa nakan Legislative Building, darkulaon ng poste tapos sararaniyon pa. Samantalang covered court man sa kaya darakulaon ng poste, mga masarig, tapos surugruton pa, karaning. Darakulaon pa di. Matindi. Metro ang lakbang kamposte. Isus. Ito pa lang Pading Pio,
ang pigsasabing covered court sa second floor. Oy, yun. Kaya masarigo na maray. Yan, sige. Dakula na galas, mismong kan mga nakaliis na bulan, kaigwa nga ni mismo nin paghahapot ng sanggunian panglungsod. Tanong nga ta, ang disenyo ngaya, kaya pigpapunaso sa engineering, aralan niyo na maray ang posting Darkulaon. Ano, nagsasayang nga kita kang kikwarta? Oho, gulpi ng mga konklusyon. Mga korupsyon na ngaya. Sayang kwarta. Oo. Ano ba klase ngaya yan? Para multipurpose. Para multipurpose covered court? Oo. Yan, sige. Kaso manadiscover, multipurpose building palan. Bakong covered court. ang first floor pa de, mga stall, mga pwesto na pwedeng giribuhan ka opisina kang gobyerno o kaya ay parkila sa mga pribadong negosyo. Iyo. Ang second floor, mahiwason na garo covered court na may stage na pwedeng gibo na convention center. Nahiling mo na. O, di so mga nagparait na naman ng korupsyon. Sayang ang kwarta. Natamimi. Roger, iyo pa na ito. Tapos, convertible pa into temporary evacuation center kung kinakaipuhan sa taas. Napag-urulayan ini kasud ka nakaliis na aldaw sa regular na sesyon, ulita sa question kay ni, ano ini, may pagpapadagos ini o baka naligis man ini kanso tinakras na budget diretso pala ni pading piyo tadai kasabay sa 2025 iba man so alokasyon kaan dahil nakasabay sa Roger sunod. Kung kaya naghagad ng sertifikasyon ang DPWH sa Sangguniang Panglungsod kan Tabako para patunayan na itong pinagigibo na multipurpose building asinso entry duman sa enot na budget saro na proyekto yan. Sarong proyekto para ma-release supundo na lokado na kang inot pa asin maipagpadagos na an pagkonstruir kang naunang bita na proyekto. Sa inyo ni so eksaktong lugar kan kumpadre Tabe? Digdi pa di sa Atubangan Bagakan Siga Memorial District Hospital. Mahiling mo dyan, igo dyan na makayuno na building na legislative building na sundo mo dyan nga ni dahil pa manao ko paro. So pigo para hiling-hiling na kaso amigo tang angaran ni store. Roger. So magayunon talagang building pa de. Sa kataring lang ka ito, sa walang parte. So duman, garo may apod na ka ng LGU kan Tabako dahil ko lang masiguro itong lugar na ito tada kung ibuburugtak duman na mga edipisyo na magiging parte kan gobyerno kan Tabako City. Okay. So parang government center arugaan. Garo arog gayan nag-expand bagata kung digdi magparatsaga sa may City Plaza sa kayo doon masanan lugar. Day na. Kaya sige pahiwas kan mga lugar na pigbuburugtakan kan mga opisina kan gobyerno, mga pakangaipukan lokal na gobyerno kan syudad kan Tabako. Roger. Yan pa din ang dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya halid dyan sa luwas. Mientras tanto, 12 minutos sa sana bago mag-abot ang alas 5 nin hapon. May sadud pang report si Joshua Bino. Joshua, good afternoon Mantabi, please go ahead. Yes, good afternoon Sir Pio, good afternoon. Sa mga Paraantabay, may tiit pang kulang, alagad, kaya, asin handa ang Bicol na mag-akomodar ng mga turista halik sa ibang nasyon. Dagdag pa ni Sir Pio ang pahayag ng Department of Tourism Bicol, Regional Director Herbie Aguas, kung sain sigun sa iya, bako pa masyadong dakulon ang mga kwarto kan mga hotel digdi Sir Pio sa Bicol. Kung kaya nare-reparo na kumbaga medyo nagasusuan pag may mga darakulang aktibidad arog kan mga convention alagad ko na hihilingon kaya asin mapo pwedeng makapag-akomodar ang Bicol min mga dakul-dakul pang mga turista halik sa abroad.
Dahil man kaya sirpiyo kay ibang direksyon, kundi talagang lauman na pag-arabutan mas dakol-dakol sang mga turista halis sa ibang nasyon. Iyo. Kasi rin dito sa Bicol, lalong-lalo na sirpiyo pinaguro na kung magkaigwa na talaga ng international flights, hali abroad direkta pasiring dito sa Bicol International Airport. Sabayan pa, kung mag-operate na, asin matapos na, ang construction man tabi sirpiyo kan International Cruise Ship Port Yan. na ongoing man na pinagpapalibot dyan haraming sa Sawangan Park, Oho. sakop kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Oho. Kung kaya parte kan mga preparasyon tabi sirpiyo kan Department of Tourism Bicol, iyo ang pagpapatraining sa mga tour guide, sa mga hotel staff, sa mga staff ng resort, iba pang pasyaran, sigun kay Director Aguas, pati mga para-tricycle para padyak. Ipapayararam sirpiyo sa training dahil pag nag-arabutan ng mga turista halis abroad, iba-ibang kultura ang kasaindang mga kasarabat-sabat. Marayso na ngaya sa mga domestic o local tourist, kayang-kaya tang mapakiurunan. Pero ngaya sa mga international tourist, iba-ibang kultura, iba-ibang ugali na kumbaga dapat kayang akomodaron kan mga Bicolano. Kung kaya may mga pa-training, pero ngaya kung susumahon, sigun si Director Aguas, handa atin kayang-kaya kan Bicol na makapag-akomodar nin mas dakol-dakol pa na pasuling umabot ng mga turista hali abroad. Roger. Yan tabi sirpiyon dagdag na istorya, Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Department of Tourism. Kodus sa men and women kang DOT Bicol sa pamamayo ni dating alkalde ngunyan Director RB Aguas sa tuyang amigo. Ay nahihiling na ang fruits of the labor na mamatean na. Yan na naglalangkaw sa tuyang klasifikasyon. Ang Albay is the number 1 na choice kan mga turistas digdi sa Bicol. Latest na dispatcho baga na ipinaluwas kan DOT sa saindang pag-aram kan statistics. Numbers don't lie. Kaya yan por dahil sa atraksyon digdi ang Bulkan Mayon asin iba pa ngunyan an sa tuya sa nang susubaybayan kung igonin mga aktibidades na pwedeng pagdumanan ining turistas ta pagkatangad sa mayon masain. Yan. Ito dapat mga aktibidades, nightlife, dyan sa palibot kan Bulkan Mayon, yung trekking kung dahil pigbabawal, yung ATV, tapos kung ano pa. No, sayang ito so pinunan dyan ni dating City Councilor Seloy Chan sa Boulevard na jet ski. O nata daw tahinali ito. Naabot mo ito John, naramdaman mo ito. Ikaw baga dyan yung jet ski na pigaparkila si Seloy na Chan. O pinalikan syudad yata ka itong mga panahon na tama daw ta pinundo ito. Magayunon ito baga, mag-jet ski ka dyan, nahiling yaon sa nasa Boulevard, nahihiling kang tabo, accessible. Pinundo baga na, daw sayang sa investment ka ito ni Councilor Seloy Chan dati. Yan, kaya despite the fact na nag-agi baga sa pandemya, buminawi na po ang turismo kan Kabikulan. Albay is number 1 tourist destination. Pinagdadayo mo niyan digdi sa tuya sa kapalibutan. And kaipuhan pa ang kunyan support training diyan sa komunidad. Tama yan ang mga parapadyak. I-training tricycle drivers. Siyempre ang mga turistas ang pinaghanap kan yun so unique. Minasar kayo sa padyak, sa tricycle. May mga turistas nga ibagan nagba-vlog tricycle ug maon sin na maglunad. And then yan na kung ano pang kumbaga wara duman sa inda nayaon sa satuya. Ano John ang hilinga daw? Uy, may aprobasyon na sa tuyang master control. Sa pangaran po kang bilog na persa, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo nin serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa presenteng semana sa paagi po kan programang Bicol Target. Sa paagi man yan kan impormasyon, kalingan asin iba pa. Salamat kan sa inyo pag-antabay. Viva Senyor Santo Cristo! Happy weekend!
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon